Ala fai maia Samoa le atunu upele le nei tai au fo. O maia, se o tātou tapua i le atua. Tātou sulaina le alofa ma le anga le lei o le atua. Le tātou sāwalinga. O le tatalo mo le anganga pa ia. Lo mātou tamā lo fai. Ua mātou mua ia whiala ua fio i le nei aso fo. Mātou wala awa atu i lo anganga pa ia. Se ia fio mai e tau tōlua ina lo mātou vai me le whātau waa. Ina ia whaia le nei tapua inga i la ua fio i le moni ma le whaamaoni. Whaamanu ina i pēlo suafa mamalu nei se ia o i le whaavavau. O le wala au lea e ala atu ia Yesu Keriso lo mātou whaola. Amene. O le manatu Autu e peo na iai le Tusi Faitau aso le ekalesia kerisiano so whaatasi Samoa. Mo le aso, e whapea, aua le whaavaivai. Do not be discouraged. O le Tusi Faitau, o maua mailea le Tusi a Teuteronimo, i lona mata o pe tolus fun maletasi, foi upu mua se ia o i le valu. Teuteronimo tolus fun maletasi, foi upu mua e whangata mai le foi upu e valu. O le a o Faitau ina na o le foi upu e ono, se ia o i le valu, e au iai le manatu Autu o le Upufou le nei aso. Whafonga maia, o a fionga pa ia le atua. Ia o tau whaamalolosi, ma o tau loto te tele, au o tau te fefe, au o fo ina I mātatau I o lātou luma. Awa o lea li ilo watua, lua te o whātasi maia. Na te le tu una oe, na te le la whawa ia te oe. Ua wala awa tu fo I mose ia I osua. Wanawhai atu fo ia te ia I luma o Israelu uma. Ia e whamalosi, ma ia e loto tele. Awa tau te o ma le nuu nei, I le nuu sa tau tō aile alii, I o lātou tamā, na te foa ina atu ia te I lātou, e te tofi a foi mo I lātou. O lea li foi, o ia na te savali I o luma, lua te whaatasi ma ia, na te le tu una oe, na te le la foa ia te oe, aua e te fefe, aua foi e te matau. Ia sanga whamanuia le atua le Faitau ina o ana fionga pa ia. Tu maupea ia te ia le vi inga nei se o le whaavavau. O le Tusi Faitau, Teuteronimo tolus fu maltasi. O se tusinga I toe taimi muli o Mose, ma Israelu. A o le isopo I atu I oritana, I le nuu folfolaina. O le whaamawhanawhananga, ma le whaamalo si au o Mose, ia Israelu. Ai le ngata I lea. O le whaailoina o Yosua, o leo le asuitu langa ia Mose. Na te taitaina Israelu, ma sopo I atu I oritana, e peo na whita lai mai ai le alii. O le talaanga o Mose ma le nuu o Israelu, o se tala ua lausi la fia uma. Mai lava I le taimina whiriwhiri ai e le atua Mose. Na te taitai e se ina mailo na nuu o Israelu ai kupito. Se ia o ina sopo ia le sami ula. Ma whaata alise ai le vau, I le whase fulu tausanga. O le savalinga e tumu I lu I tau, ma whaingata. Whawhita auli, e le ngata I tangata Israelu. Ai whapea fo I le taita inga Mose. O taimi e wheanga I tangata Israelu malu I tau. O le vave ia na ngalo ia I lātou le alofa o le atua. Le alofa leo le atua na lavea ina ai I lātou, mai ai kupito I le mea sa nofo polonga ai. Ina ua fia ai, ua mui ma whai a Mose. Ana no nofo ai kupito,
E ui le polonga sa iai, e na ai mama o ona, e le ilangona se fia ai. Feta laile atua ia Mose, foa i mai le maanai mai le langi. Whailoa e Mose ia Israelu o le finangalo le atua, ia whaao ngā nei mea ai e tusa ma le aso. Ai panga lea, e le mawhai lava tangata Israelu. Wa lato so ona whaaputu, wa whaatau ngā i le fōai ma le alofa o le atua. O ni tangata lava ina a whaingata ma le leo siustai. O le mautonu ma le masalo salo, pe a whao ngā uma nei ai whawhiatai au. Wa o foi ina whiawhiainu, whape o foi o na whai. Wa mui mui a Mose, ma toe tau taimi a o iai ai kupito. Le ale mea na iai, na tae Mose le papa, wa tafe mai ai le vai, wa whiainu ai le nuu uma. Te le lui tau sa whiangai ma Israelu, ila lato sa valinga. Ao nei lui tau, sa tofo ina ai le atua, lo lato wola whaatuatua ia te ia. O le ola fe mau wai, ola whaafolinga, ma le leo si ustai o tangata Israelu. Wa avea fo ia, ma lui tau ia Mose malana taitainga. E ei taimi na langona e fo i e Mose le whaavaivai. Ti ngā maita i le whenga iai ma tangata Israelu. Ai sa ia whaalangolango lava i le whaamalosi mai o le atua. Se ia o lava ina atoa, le whaase fulu tausanga o le whaata milonga Israelu i tutonu le vau. Sila fia e Mose le finangalo le atua. O lea na ia avatu ai se whaama whanawhananga. I tangata Israelu ma Yosua. E peo na iai le tusi Faitau o le aso. Teuteronimo e tolus fuma le tasi. Foi upu mua e o le valu. Walu atu foi Mose. Mawhai atu i upu nei a Israelu uma. Wa whape atu i a te ilato. O utausanga. Wa se lau ma le lua fuluia. I le aso nei. O te le toe lava, ona o walu atu ma toe sau. Ua feta lai mai fo i le alii i atia. E te le sopo i atu le nei o ritana. O le alii lo watua, o ia na te sopo i atu i o luma. O ia na te wha umatia, ia nuu i o luma. Ai whai ai mou. O Yosua, o ia na te sopo i atu i o luma. E peo na feta lai mai ai o le alii. E whaia foi e le alii a te ilato. E peo na whaia e ia i a se kono ma oko. O tupu o sa amori, ma o la ua lau ele. Sa wha umatia i la ua e ia. E tuina mai foi i la tau e le alii i o outou luma. Ina ia outou whaia i a te ilatou e tusa mapoloa inga uma, ua opoloa i atuai i a te outou. Ia outou wha malolosi. Ma outou loto te tele. Aua tau te whiwhiwhi. Aua foi ne i matatau i o latou luma. Aua o le alii lo watua. Lua te o whaatasi maia. Na te le tu una oe. Na te le la foa i a te oe. Ua wala awa tu fo i Mose i a Yosua. Wana whai atu fo i a te ia i luma o Israelu uma. Ia e wha malosi, ma ia e loto tele. A wato te o male nuu nei, i le nuu sa tauto ai le alii i o lato tama, na te foa i na atu i a te i lato. E te tofi tofia fo i mo i lato.
O lea lii fo'i, o ia na te savali i o luma, lua te whaatasi mai ia, na te le tu una oe, na te le la foa'i ati oe, aua e te fefe, aua fo'i e te matau. E iei le manatu, e le nā ma le laina, le lo fia o la tātou sāvalinga i le tele o lui tau ma whaafita auli. O lui tau ua le peti ai le maupoponga ma le nonofo file e mu o ainga, nuu, e kālesia ma le atu nuu. Ua tupu le wheloto ai, fe mate ai ma le mautonu. Ma ua avea lea, ma mea tātou te whaavaivai ai. Au le whamanatu ale tala lei, e ala le upufou o le nei aso. Aua le whaavaivai. Do not be discouraged. Avea ia lu i tau o le tātou savalinga. Whai ma whamanatu ia te i tātou. Le alofa whai pea o le atua. O lu i tau olo o ia tofo ina ai la tātou savalinga. Ma lo tātou wola whatuatua ia te ia. Ia tātou tutu o mau i le titalo. Ma whaalango lango i lona fisoso ani mai. Aua fo i tātou te whaavaivai e titalo. Toi upu el whaamawhanawhananga a mose. O lea li i fo i ia, na te savali i o luma. Lua te whaatasi mai ia, na te le tu una oe, na te le la foai a te oe, aua e te fefe, aua fo i e te matau. O Yesu Keriso, na amusia, inosia, tu ufeanu i ai tangata masasa, na i ulava i na whaasata roino, ai le i whaavaivai ai le alo le atua. Wana upu i lona au soo, a o le ia fio a e le langi. E peo na Tusi e le Tusi a mātai o e lua sifu ma le valu, foi upu e lua sifulu. Ia outou wa o atu i ate i lātou, ia tausi i mea uma wa o whai atu wai i ate outou. Whaauta foi, o te i ate outou i aso o malava. E o lava i le ngata anga o le lalolangi. Samoa ai. Aua le whaavaivai. E le tu la fua ina i tātou e le atua. Fisoso ani le anganga o le atua. I lau whai ngā whiriwhiringa Samoa. O no le suafa manu malo Yesu Keriso. Le tātou wali i ma le tātou whaola. Amene. Tātou whai ui le talo. Ia sangavi ia pēlo suafa mamalu lo mātou atua. I lau Upufou a wala mātou savalinga. Whawhitai lo whamanatu mai pēa ia i mātou. O lo soifua oe lo mātou atua. Mai te letu la fua ina lava ia i mātou. E ui ina mātou se sepea ma ngasala i le vā malau a fio. Ai o lo walofa tu no a lava. Na awina mai ai Yesu Keriso lo walupele. O le na le i whaavaivai. Ai na ia ofo ina atoa lo na soifua. Ma liwa i lungo le sa tauro. Ma toe tu manu malo. Ina ia mātou maua le ola e whaavavau. Pe a mātou taritonu ma whaatuatua atu ma le whaamaoni. Whaamangalo mai si o mātou nei atu nuu. Ma e angali le mai lo mātou tama. Fesoso ani mai lo wanganga i la mātou whainga whiriwhilinga. Ia mātou langona lo fesoota i mai.
Mātou te tuina atu pea I lau afio, le whainga whiriwhiringa si o mātou atunu. Awani o na taitai. Ia whātou muina lo mātou nei atunu, ma le lalolangi atoa, I le file mua lau afio. A oa o mai pea lau afio ia te I mātou, ina ia awa ne I o mātou whaavai lu I tau o la mātou savalinga. A ia mātou whaalangolango atu pea, I lo fisoasoa ni mai. O la mātou te talo lea, e ala atu lava ia Yesu Keriso, lo mātou walii ma lo mātou whaola. Amene.